son muy de acuerdo. Un cocodrilo, anda. No hay, pero Vamos allá, Chapulín. Ya comieron. Vamos allá. no, que está chorco. Para ahí mordémosle, para allá que yo ahorita está dieta, solo verduras, come. ¿De verdad es cierto que aquí hay lagartos? Sí. La seriedad lo dijo todo. Cabal. Allá arriba dicen que había uno Ahí por Santa Marta está una Es que buena. esta chica es de las más serias que tenemos. Cabal. Ella no se le conoce Ya cuando le quedaron está, los dientes, ya los lagartos. cuando está diciendo mentiras, no le conoce ella. Bien seria para mentir, va. Seria, ¿ah? Vamos a ordeñar, pues, ¿de cuál va ¿Qué? a querer? ¿De cabra o de vaca? ¿Ya alcanzó por clave? De Piligüey, ¿Qué pasó? dije este hipote. ¿Y por qué? Pues? Porque... Sí, venía bien cómoda en el carro. Aquí llevamos pita flenaco. Ah, vaya. No, es que porque soy gorda. ¿Estás gorda? No, Nelson. Desde el año Está pasado. gorda, dice. Porque no es lo mismo, no es lo mismo, bueno, el chango de tapachula que chula, tapate el chango. Ajá, eso sí es diferente. De mango, pues, va a creer, yo lo traje aquí en el balde. Démosle para allá, pues. Para donde está. No, niños no, va. Decirles un refrán posible. Los míos son muy tóxicos. Nelson. El tipi de que puede refranes tóxicos. Ahí está mejor, pa, mano. Ahí está mejor. Aquí está. Ahí está más bonito. Allá está la posita. Ahí está la cosa. Allá había abajo. Ajá. Pero va a haber que ir a buscar de la madre. De la más fina para que haya brazo. Si no, no se va a salir la cocina. Le digo que si no, no va a salir la cocina. El cuzuco. Ya los afligió aquello. Oiga. Así como la que vendía tamales, que dicen que se hacía tamales buenos, dicen, para vender, ¿va? Y dicen que sale el niño y no se daban cuenta de que era. Y dicen que sale a buscarle tamales a la gente y dicen que dijo el niño, es que hoy era chiquito, Chucho, que me mató, que él hacía tamales para vender. Que poquito le habían Ajá. salido, no le Y contaron. dice que desde entonces, porque eso cuenta cachito, y desde entonces tienen que empezar la gente que ya no le compró tamales. No. Como la señora decía, vamos a ver qué chuchito matamos. Entonces, y como el niño chiquito pensaba que de verdad. Y la gente le comenzó a meter así en la mente que Después Que de toda la chucho. ya no vendía. por eso no vendía, que eran tamales de chucho. No vaya a Así tentar, como chiqui, la que carne de chucho chucho, como Estos hipotes, como les dijo Tacuacín, ya van huyendo, mire. yo por eso, por eso van huyendo ya se hicieron. No, no van a creer, cipote. No van a decir que Tacuacín. Van a decir, no tengo hambre. El que vea que está cocina. Es bien grande, hermano. Mire, pero por lo que veo. Ella está recordando la canción que me corta el mango. Se chupa. Y se chupa. Y Se chupa bien. No, y pero relajado, relajado. yo sí saboreé el manguito No, la verdad es que que me había gustado. no, nosotros tenemos Tenía una miedo. gran riqueza, nosotros la verdad, incomparable, porque mire, pasa por el palo de mango usted, Corta lo que quiere. y corta el que le gusta, nada de que el que le dan. No, vi que no. El que alcance, porque este ojo alto que yo quería no lo pude bajar. Bueno, sí, también, es cierto La que Claudia anda comiendo uno que andaba una vaca ya mordiendo. se lo ganó. Tenía un hoyito, no lo vio la vaca. Una vaca, la vaca. Pero no tenía gusano. ¿Eh? Vaya, Vaya, Nelson, después va a haber que ir a buscar de las mejores leñas que hay en este lugar. Que haga brasa para... Allá donde ya habían apagado una fogata también se puede usar la leña. Ah, sí, había iba. Pero queremos que nos haga brazos, pues aquí. Sí, porque Pero son buenos para encender fuego, eh. Queremos hacer un buen incendio aquí. ¿Qué fogata hicieron ya? Entonces leña para el carbón. ajá, Sí. leña para el carbón, sí, eso es la verdad. Mami, ¿a dónde venía el chile? Yo la voy a cantar y ustedes bailan. ¿El qué? Sí, pero
Pero para la sopa. Pero es que esto es para Es algo que no, pero algo diferente. Es para darle así, pe. Se lo toman rápido. Buenísimo, por cierto. El chile. Mira, después van a ir, como dicen que carne es cuzuco, entonces van a ir diciendo, pues, carne de tuyo. Pero por otro lado voy a decir aquel, yo aquí traigo un sabe. ¡Ah! ¡Que te preparado, mire! Ah, pues sí. ¿No cortaron mango ustedes? No. Ya, ya. A ver, agarren. Agarren mango. Ya también son. Tengan vergüenza, muchachos. Siéntanse aquí en familia. Sí, pi. Que agarré sin vergüenza, dice ella. Venga, sin vergüenza. Esos árboles caen son de nosotros. Ah, sí, te pulí, ¿por qué no lo cortáis yo para la casa? Vaya, mire, ya el jueves está, pero necesitamos leña. Allá había uno grande, para eso no sé si. Para que sí, una fogata que habían apagado ahí estaba. Sí. ¿Se pueden usar eso? Sí. Vamos a traerlo. Vamos a ir a buscar un tercio de. Yo le digo, ahí es bonito ahí. Gran poza hay aquí. Hasta el aire va así bien rico. ¿Sí? Así que invitarles, ¿verdad? Que se vengan a disfrutar el convivio con algunos canales, porque la verdad se pone muy bonito, muy interesante las aventuras. Y de eso se trata nuestro canal de aventuras, impresionante, impresionar aquellos lugares bien bonitos, ¿verdad? Así que a darle con todo, a disfrutar de esta linda poza este día y a comer bastante. A comer taco así. A comer putuco. Hay que decirles que aquí va la leña. Están buenos los mangos. Rico mango. Están buenos los mangos. Se chupa el mango y el cuerpo relajado, ¿verdad? La Melissa está presa, ¿no? ¿Por qué? ¿Por qué está? Ya le pega. Ya veo que me alaza con el lazo. O hacen un incendio. Para apagar este volado no creo que va a estar. Agarrar fuego todo eso por ahí. No, pero hay bastante arena, sé que se apaga rápido. Y agua Se también. tira al loncho ahí a la fogata. ¿Cómo es? ¿A vos te quieres poner a apagar el fuego? Menos mal no querían mango. Vaya, por favor, mi ganado no me mete aquí. ¿Y pueden nadar ustedes? Así dicen, pero Esa puedo no. Ahí se tiran a salvarme, si no. Ah, pues entonces sí pueden disfrutar de toda la cosa. ya de la pega del río más grande. Sí, el río sí es grande. Ahí está el río, pero ella no sale. ¿verdad? ahí está el pequeño detalle. Igual a una muchacha va usted por allá que vive cerca donde hay un montón de agua y no pueden nadar. Y dice al revés, dice en vez de que yo pueda nadar, que vivo aquí cerca, dice de la Volcana y todo eso. En la mera orilla del estero. Sí. Y entonces no pueden nadar. Yo siento que se acomodó demasiado porque ya hubiera aprendido. Pues sí, si vivía ahí cerquita. Pues sí, imagínate que... Ya hubiera echado cola. Ajá. Porque imagínate que estando allí donde digamos hay menos peligro, digamos aquí porque hay bastante piedra, se puede golpear, Ujú. digamos donde va nadando y todo eso. En cambio allá que no pura arenita, pues. No, pero es que tampoco, Ya no hay. solamente que vaya a una madriguera, cerca de madriguera, sí. De lo contrario no. Bueno, ¿quién va con él? Pues entonces ustedes pueden nadar. Sí. No me trajo el neumático. El salvavidas. Con el lazo te va. ¿Para qué crees que es el lazo? El flotador. El flotador. Ese te lo amarran en un pie y te avientan. La Puche, poza. Te terminan de matar. La Melissa puede nadar. Sí. No puede. No se vaya a tirar ahí en lo hondo. Uy, me va a matar. ¿O sí? Puedo nada. Más o menos.
Suficiente para no ahogarme. Va, ¿y a dónde vamos a ir a cazar el taco así? Está preso, pues. Esto, los presos, miren. Yo te voy a la mano. ¿A dónde vamos a ir a cazar el taco así? Al monte. Allá Al otro lado. Ya está la fogata. montaña para subírselo. Ya vamos a ir a agarrar los sopilotes para la sopa. Ya andan agarrando los cuzucos. Sí. Va a decir, aquí se nos olvidó algo y ya la regamos. Dice, porque Este muchacho anda. Él puede ir atrás. fíjense que de una carrerita. la vez pasada hubieran visto, ¿verdad? gusta Venimos a este caminar. río, pero fuimos a otra poza. Y lo chistoso fue que habíamos hecho un sopón de mora. Y a la hora llegada las cucharas se me quedaron en casa. Candeaba a comer la sopa. Con la sopa mayormente. Ah, pues sí. Y andaba solo una, porque solía había metido una de ocasión, pero déjenme pedir para servir algo así. Y miren, y nos tocó que rifar la cuchara, a ver a quién le tocaba. Y ahí los otros con los dedos. ¿Y quién fue suertudo, suertudo? La Chelita le tocó comer así con cuchara. Los otros solo con los dedos. Nosotros solo con los deditos. Lo único que así comemos uno, de bunda. No habían volado de morro ahí cerca para él. No. Guacalitos de morro. Pero ni leña, va usted. Sí, no puedo Fue en otra cosa que está más abajo. Siempre en este mismo río. Se llama Chiliete, se llama. Ah, y así nos tocó. Pero, no, hombre. Han habido veces que no nos quedan cosas. Todos los otros serían. No, me la dejé ya. Todas las otras serían ya. Hubiéramos pensado, hubiéramos traído de quebracho de pero les traigo astillas de cómo se llama. Esa niña ya había chocado. Está cerca. Mírala. Allí la hubiera aventado en la cantidad de abrazo. Quita la fina. No, la fina no está ahí. Algunas rajas de quebracho. La salvamos más de Lo que voy a hacer es que voy a cortar uno y lo voy a poner a secar. Ajá. Esto está verde. Recuerda que quiere soñar paja. Yo digo que con esto dejo algo medio tonto. Quiero ver. Bien, gracias. Tan verde. Dejo pedacito de video. I keep on running like